Национальнай библиотека киинэ сылыгар анаан «Читаем кино» диэн саҥа бырайыагы таһаарда. Сонун толкуй уус-уран киинэ нөҥүө кинигини ааҕыыны өссө тарҕатар ис хоһоонноох. Ол курдук саха талааннаах режиссердара суруйааччылар Николай Заболоцкай «Маппа», Василий Яковлев Далан «Дьикти саас», Николай Габышев «Плесады» итиэннэ Суорун Омоллон Аанчык, Алампа, Кураччы таймньылыгар олоҕуран киинэлэр устан тураллар. Итинтэн саҥа бырайыагы сүрэхтиир киһиэхэ Алексей Романов Маппа киинэтин көрдөрөн, киэҥ ырытыы, дьүүллэһии буолла. Баҕа санаабыт диэн бу киинэни көрөн баран эдэр ыччат бу биһиги суруйааччыларбыт айымньыларын булан ааҕарыгар интэриэһиргээн бэйэтин төрөөбүт литературатын кытта билсэригэр сыаллаах-соруктаах оҥоробут. Киинэҕэ уус-уран айымньы барыта киирбэт. Киинэ булан ол айымньыга эрэ олоҕуран оҥоһуллар. Онно эбии да баар буолуон сөп, көҕүрэтии да баар буолуон сөп. Ол иһин дьон герой дьылҕатын кэтээн көрөөрү ааҕарга умсугуйаллар.